Markus Jürgenson, meil on ees ootamas karikamäng siin neljapäeval vastasega, kes siin vaikselt lootis nii kihlveopettuse kui looduskatastroofi peale, aga ilmselt seda siiski ei tule, et kuidas Flora seda FC Reaali võtab, kas tõsiselt või niimoodi pool huumoriga? No, siis me ikka oleme professionaalne klubi ja võtame seda mängu nii tõsiselt, et võidaks. Eks nad ju võivad siin just nalja rääkida ja asja, et segi vaja juurde ja seda on lõbus lugeda, aga meie tahame seda võitu ja pingutame vast täpselt nii palju kui vaja on. Palju selle vastase kohta teada on? Oled sa ise uurinud natukene? Ei tea midagi, tean, et mängivad Kalevi staadionil ja muud midagi ei tea. On see Flora jaoks selline kohustus ka, et ikkagi võtta karikavõitjana seda mängu tõsiselt ja minna sinna ikkagi pakkuma tõenäoliselt suurele publikule, kes Reaali toetama tuleb hea vaatemängu. No jah, ega ju peab pingutama, sest muidu on piinlik, et kui sinna palju rahast tuleb, et siis me peame ikkagi ju Eesti tipklubile väärilist mängu näitama ja ega siin lõdvajalaga võtta ei saa, siis võivad igasugused vigastused tulla ja muud siuksed asjad, et võtame suhteliselt tõsiselt. Kuidas see praegu see koondise paus tundub, et oli see selline vajalik puhkusehetk nüüd pärast pingelist maikuud? Nojah, et meie meeskonnast on ju päris palju seal koondises, et ma ei tea, kui hästi see mõjub meile, et siin näha ole, nad arsti tulevad jälle trenni tagasi, aga ega siin veel praegu mingit sellist puhkust või lõdvestumise aega ei ole, et jaanipäeva paiku antakse meil nädala aega puhkust ja praegu on vaja see karikamäng ära mängida ja siis juba kaks päris tähtsat Premium liiga kohtumist, kus tahaks kindlasti 6 punkti saada, et jah, et kui öelda, kui siin küsid, et lõõgastuskoht, et nädala vahetsel oli siin vaba hetk, aga praegu käib töö ikkagi samamoodi edasi ja koondislased vast hoiavad ennast seal vormis ja meie siin, et pole hullu midagi. Kas käid ise koondisemänge vaatamas ka, et kuidas see traditsioon siin Flora meeskonnas on? Ikka käin, jah. Et kui ilm vähegi lubab, siis lähen kohale. Valgevenega mängus oli väga hea ilm ja siis läksin staadionile ka. Et jah, meil on selline traditsioon, et ikka käime. Antaks on üks piletid ja saab minna. On sul endal ka vaikselt mõlkumas mõte, et ikkagi kunagi sinna sinisärki kandma jõuda? No ma olen 2 korda teinud seda. Ei, no ikka, jah. Ma olen ju täitsa noor veel. 21 või. Plus miinus 4, et tuleb lihtsalt hästi mängida. Eesti liigast on ju võimalik saada küll. Et tuleb lihtsalt ise mees olla ja tööd teha.